Тегри лахчохь болуш, зударий лекхахь болуш, отдельно ма юй и бохуш, фитнес и хӀара нийса дуй бо, и плюс сауна ю, чу боьлху и зударий бен бац цу чохь бохуш. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Тешаме меттиг елахь, масалан, зударий бен боцуш, боьрша нах гуш боцуш, тӀекхача йиш йоцуш, тӀаккха цигахьа царна ямартло ян йиш йоцуш, масалан, цхьа камера хӀоттийна цхьаъ дина. Иштта меттиг елахь, масалан, яха мегар дуй цунах, яха мегар ду, вуьшта иштта меттехь, масалан, цхьа общий меттиг юй, масалан, цунах муха дийча ларвала веза. Ларвала веза. Ну, тешаме хьаьжжина хир ду-кх, цунна тешаме хьаьжжина хир, тешаме делахь. Дан йиш ю иза, тешаме дацахьа, цига яха йиш яц, хӀунда аьлча цигахьа цунах цхьа зулам далахьа, кхунна шен дӀатакха дезар ду-кх иза, цу зудчунна дӀатакха дезар. Хьан цунна шен сий ду-кх иза. Цунна шен сий ду иза, цо цига яха яхана, цунах цхьа зулам хилахь. Валлаху аълам. Делахь здани цхьаъ елахь, ну, вай шимма юха тӀаккха ма аллара, и тешаме делахь дуй, масалан, цигахь зударий хьал ларлуш делахь, боьрша нах царна гуш бацахь. Иза, масалан, цигахь ямарт хила йиш ю аьлла меттиг бацахь, тӀаккха мегар ду иза, вуьшта мегар дац. Валлаху аълам. Ахи, делахь санна, и хаттар деш вай, масалан, цига йоьдучу зудчун цӀийнда валахь, и гӀийрат, цун шен гӀийратиг хьаьжжина хир ду-кх, дуй цига яхийтар, ца яхийтар аьлларг. Ну, мегий, ца мегий аьлла хаттар ду цигахь дерг, муха дийча, масалан, зударий болчу меттехьа, масалан, хӀу юра, зал хуьлийла иза, там, не знаю, сауна хуьлийла иза. Мегаш, цунна дозанаш лардичхьана мегаш ма юй и хӀума, масалан. Да, цунна цхьа шеко яц, цӀийндега ца хеттича, цунна иштта яха йиш яц, цо ца йогӀуьйтахь, масалан. Цунна цига ца лаьа иза яхийта, масалан, боху вай. Вуьшта цига мегий, ца мегий аьлча, и цунна барамаш, шарӀан дозанаш лардеш хилчхьана, цигахьа Ӏеламнаха цхьа кхерам бац олу цигахь, валлаху аълам. Дин агӀор. Цхьаберш хӀинца вай шимма дуьйцуш долчу къамелах къаьстина зударий муха кхета хаьий хьуна? ШариӀатехь и мегаш ду, масалан, иштта метте хӀинца ахь бохуш йолу метте яха, амма цунна стагана ца лаьа-кх цига яхийта. Я гӀийрат ю цунна, масалан, я цхьана, цхьа муха гина, ну, ца лаьа-кх цунна цига яхийта. Из-за ревности яхийта ца лаьа-кх цунна иза. Да, зударшна, иза йижаршна муха кхета, и шариӀатехь мегаш ду, а хьо шариӀатана дуьхьал хӀун даккха олий, дац, ты мне не позволяешь то, что позволяет шариат. И эта глупая красавица не знает, что шен майрачо запретить дина долуш долу хӀума дац. Даже по своему желанию, по своей прихоти, эр ду-кх вай, не из числа запретов или дозволенного Аллахом, субханаху ва тааля. Ну, иштта долуш долу хӀума, и майрачо хӀара мегар дац хьуна ала, а зудчун тӀаьхьа цо аьлларг лардар ваджиб хуьлуш дуй ца хаьа-кх цунна иза. Шен цӀийндас аьлларг дуй, это что это также становится неотъемлемой частью её религии, которой надо ей придерживаться. Да, да. Вайшиммо аьлла долуш, иштта мутлакъан вайшиммо аьлла долуш, къамелах иштта мукъаййад те хьой дац цхьаболчара и хӀумаш лелош. Гучубийлина меттигаш вон цхьана шина бац, бац. И шариӀатахь мегаш хиларх, цӀийнден и цига ца яхийта бакъо яц боху ма дац иза. Да. ЦӀийнден ца лаьа яхийта, всё, дӀадала. Да, да, да. Да, да, да. Ну, мы это понимаем, что вай иза хӀу ярар. Ну, олуш дика ду. Не, кхин муха ду хаьий хьуна, масалан, цӀийндаса хьарам дерг хьоьга, билггал хьарам дерг де бохуш велахь, муьтӀахь хила йиш яц цунна. Я фарз долуш долу хӀума ма де бохуш велахь, муьтӀахь хила йиш йолуш яц иза. Амма мегаш долуш долу хӀуманна тӀехь, масалан, мегаш дозволено хӀума ду-кх цхьа муьлхха хӀума, масалан. Ахьа ма бахара торговый центре яха, там, не знаю, спорте яха, там, прогулке яха, башхалла яц иза, мичча пикнике яха. Дозволено долуш долу хӀума, то есть Дала магадина делахь а, масалан, даже шен дай-нана долчу зерате яха, масалан. Цунна дай-нана ду-кх, цунна юкъаметтиг лело езаш ю-кх иза. Суннат марха кхабар. Да, да, суннат марха кхабар. Масалан, цунна пурба доцуш кхаба йиш йолуш яц-кх иза, масалан, даже суннат марха. Ткъа иштта долу хьал, иза цӀийнде болуш болу лерам, цунна йолуш йолу меттиг гойтуш хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха цо муххале а хьоьга мегаш долуш долу хӀума, хӀа, суна ца лаьа-кх хьо цига яхийта, масалан. Шен, ахьа ма баххара, шен лаамца, шен дегӀан лаамца ца лаьа-кх цунна хьо цига яхийта, масалан, настроени дика яц-кх цунна. Иза муьтӀахь хилчхьана ял ма ю иза. МуьтӀахь хилчхьана ял ю шен цӀийндена. Ӏеса ял йиш йолуш яц иза. Цо цуьнга хьарам дерг де ца боху, я фарз дерг Ӏаддита а ца боху. Оцу меттехьа шен Делан дозанаш лардийр ду цо. КхидӀа долуш долу хӀуманна тӀехьа, мегаш долуш долу хӀуманна тӀехьа, даже цхьадолу цунна, масалан, суннаташ эр ду-кх вай, суннат долуш долу хӀуманна тӀехьа марха кхаба ца лаьа-кх цунна, масалан, шен зудчуьнга. Масалан, боху вай, шен хьашт долуш. Ткъа иштта меттехь цунна кхаба йиш йолуш яц-кх марха доцца дийцича. И суннат делахь а йиш йолуш яц-кх иза кхаба. Ткъа кхидӀа дерг ма дуьйцур дац, масалан, иштта долу метте, масалан, спортзал яха. Ша аслунгахь мегаш ма дай иза. ТӀаккха цо ца могуьйту-кх цунна, масалан, шен гӀират чӀогӀа йолуш, масалан, боху вай. ТӀаккха иза цунна шен цӀийнден лаам бу-кх иза. Иза кхочушбичхьана иза яьлла а ю, валлаху аӀлам.